Ia cholko ra·e anga dingtangmancha A·chik a·songo songdongenggipa pilak angni ka·sagimin ma pa jong ada no abirangna kan·dikdik mitelpilani kattarangko aganna namnikpegen. Da·al sal ia namen katchabeani sal ong·a. Aro dingtangmancha ia salara Nokgipa Isolni an·ching A·chik a·songna dingtangmancha patigimin sal ong·a ine anga aganchengna namnika. Maina indita ru·uta bilsirangna an·chingni jatni gita krengbaenggipa ia A·chik a·songni mikkim rasong Garo Hills Autonomous District Council-o gipin jatrang rorirang gri ong·e sason ka·na dangdike on·a ingipako basakonin krengahachim, indiba da·al salni bako District Council-o ia bill-ko pass ka·aha, ST certificate-ko nanggnok mikkangchide ingipako. Unigimin ia bilongen gisik ra·na krabegipa, da·o dongenggipa an·chingni pilak ripengrangnaba aroba atchikugijagipa an·chingni re·ong·banasenggipa chasongnaba an·ching namako dake donangaha ine sakantian da·alo aganna gita namniken. Indake ong·engon dingtangmancha anga mitela ine kattarangko aganna gita namnikbea. Sakantikon A·chik a·songo songdongenggipa sakantikon mitela, sakantini support-kon man·beaha. Pilak angle-ni gita support-rangko man·aha, social media ong·jamaina, ku·akmachi ong·jamaina, dingtang dingtang support-rangko A·chik a·songni kona noksakonin on·aha, iana mitela. Aro ia cholko ra·e anga Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member Pa Dharmanath C S Sangmako bilongen mitela. Maina uani dilanio ia bill-ko da·alo table ka·a House-o aro apsan dake pass-ba ka·aha. Aro iano dingtangmancha aiao inmangipa an·chingni kusi ong·ani aro mitelna nanganiranga an·chingni a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmako anga dingtangmancha mitel chong·mota. Maina uni namgipa ka·dongna man·gipa kattarangko chingna on·e, aroba pilak didiani aro pilak skianirangko chinga man·aha. Iarangnaba bilongen mitela. An·chingni mande ra·ako man·na krabegipa Governor Biko Grongeon bia namen positive ong·gipa, namen ja·ku ga·anio namemanchan chingna ka·dongani kattarangko on·gipa ine chinga biko aganna namniken. Uni gimin dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi Governor-koba mitela. Aro apsan dake an·chingni a·dokni skotong minister gitcham Dr. Mukul M Sangma, jean da·alo Leader of Opposition ong·engachim, biko gisik ka·tong gimikchi mitela. Maina darangba haita chanchisojanaba gnangchim, Pa Conrad Sangma aro Dr. Mukul apsan iana party dingtang dingtang ong·ani gimin apsan ku·mongjaoni chanchingnaba dongachim. Indiba ia somoio jatni namgnina ine jatko mikkango done, an·chingni Leader of Opposition aroba Chief Minister sakgnian ku·monge ia indakgipa issue-ko solve ka·na inemingba chingni gisepo bang·a ku·patanirangko aroba chingna agan skianirangko dake da·alo ia be·en pil·atna gita man·aha. Uni gimin ia cholko ra·e anga dingtangmancha angni MDCs-ka, ka·rimska sakantikon mitela, maina sakantinin iano jak donga. Darangkoba nichang nikguale aganna nangnikjaenga. Maina sakantini iano jak dongaha ine sakantian uia. Uni gimin pilak dakdilgipa, agandilgipa, rama mesokdilgipa sakantikon mitele an·chingni A·chik a·song mikkangchi silroro namrorogipa ong·china aro iade ja·ku ga·chenggipasan ong·a gita chacha knalo an·chingni ku·mongna nanggni bang·kuenga. Da·alo iako ST certificate-ni dingtangmancha mandatory dakatani bill mangmangko da·alo pass ka·e an·chingna chu·ongaha indake ong·ja. Iana dakna nanggni, ka·na nanggni bilongen bang·kuenga. Separate electoral roll, Garo customary law aro dingtang dingtang donga. Indiba somaini kri, cholrangni kri, gimikkon an·ching jensalo kam ka·anirang ong·gen, uano A·chik a·song sakantini, A·chik a·songo dongenggipa sakantini dakchakanirangko nanggen. Aro mongsongbate anga pilak angni ka·rimska, angni ma pa jong ada no abirangko, na·simang sakantikon anga mol·molna gita namnika. Ia indakgipa rakbegipa kamo saksa sakgipinko jaksi otgrikani pal an·ching ku·mong chong·motna nanggen. Aro ku·mongachisa an·ching chegipa ong·gen. Aroba mongsongbate an·ching mandearichi mamingkoba dakna amja, an·ching bi·anio gisik ra·na nanggen. Unigimin sakanti bi·enggiparangko mitela, church leader-rangko mitela, dingtangmancha, dingtang dingtang songni nokni nokma sordarrangko mitela, uandake sakantini da·alo iara cheani sal ong·a, saksani cheani ong·ja, iano badiaba dolni cheani ong·ja, badiaba jatni cheani ong·ja, indiba an·ching sakantinin A·chik jatni aro an·chingni Garo Hills-o dongenggipa sakanti an·chingni ka·sagimin jongada noabirangni cheani ong·a ine da·alo ia katchaani kattarangko aro mitelpilani kattarangko anga sakantinan on·na gita namnika. Mitela.